Bueno, y seguimos trabajando aquí en el Dodge Neon. Como les dije, esta es la segunda parte del video. Hablábamos del switch que no prendía. Y posteriormente a eso les había comentado de que posiblemente teníamos el problema de aquí para acá. Bueno, los que vieron el primer video yo creo que saben de lo que estoy hablando. Pues hicimos el test. Y pues bueno, este es el componente que encontramos mal. Bueno, mal, básicamente quebrado. Podrán ver. Y ahí está la otra parte. El pedacito que se quebró. Este iba unido. Esta partecita de aquí le hace falta. Este tiene que ser uno igual como este para que quede así. Partita como este. Pero bueno, esto se quebró. Básicamente es basura y tuvimos que comprar otro. No queda otro remedio más que comprar otro y bueno, ponerlo para atrás. Bueno, para quitar esto no es tanto problema. Como podrán ver, aquí hay una llave. Bueno, este es T10. Este es un T10. Un T10 que básicamente está aquí, nada más que ya les puse este. Tienen que quitar este. Es un T10. Aquí. Por acá. Tienen que quitar agarrarlo. Pero cuando quitan este tienen que tener mucho cuidado porque muchos componentes, partes pequeñas como resortes, todo eso se caen cuando al momento de quitarlo. Tienen que tener cuidado y bueno, ya saben cómo quitar el switch. Tienen que quitar también el switch. Y los que no saben, pues aquí hay un segurito aquí. Aquí lo apachurran, abren la llave. Lo que pasa no lo puedo hacer con una mano, parece. Sí. Como podrán ver, ya salió el cilindro. Este es el cilindro, así de fácil sale el cilindro. Y para ponerlo igual, regresan la llave y listo. Bueno, quedó el trabajo final. Podrán ver al llavazo. Prende el llavazo. Y este es el problema que encontramos. Bueno, esto normalmente se quiebra, pero yo no estaba tan seguro antes de verlo. Yo sospechaba antes que este estaba quebrado, pero no estaba tan seguro. Bueno, tendría que verlo primero antes de decirle que esto está quebrado o esto se tiene que reemplazar. Primero hay que ver dónde está, cuál es la parte defectuosa o cuál es la parte quebrada. Mi sospecha era la que está quebrado. O bueno, rápidamente se chequeó el cilindro y este cilindro estaba bien, no teníamos ningún problema. Como les había dicho en el video anterior, el problema estaba de aquí a aquí en la llave. De aquí para acá era el problema. Toda esta línea teníamos el problema. Tendría que chequear primero antes de decirle al cliente qué es lo que está fallando. Compramos las piezas nuevas y básicamente lo pueden encontrar en internet. Se llama Ignition Lock Actuator. Y bueno, pues eso es todo. Recuerden que este es un Dodge Neon 2004 y estamos trabajando en esto. Ahora solo me falta poner todo para atrás. Básicamente es demasiado fácil. 1, 2, 3 tornillos, 4, 5 tornillos, 6, 7. Demasiado fácil para arreglar esto, ya que no traen muchos componentes eléctricos. Ya saben, suscríbanse a mi canal para ver más videos como este. Seguiré subiendo más videos. Bye.